بلدية الشرفاء يعني قديمة، هذا المسجد عتيق، يعني هو قديم. Radio FM Cheurfa vous présente Amezruy n Ccerfa. Lǧameɛ lɛatiq, lǧameɛ yesɛan lbaraka. Cfiɣ-d nekkini, Ismaɛil At Muḥend U Yeḥya, yettceggex dagi, Ɛli Wejlidi, Si Yeḥya, ad ten-yerḥem Rebbi akk ṛṛeḥmat lwasiɛa. Ccix Muḥend Ṣaleḥ Ubehlul, ad sen-yeɛfu Rebbi akk. Taddart nekk cfiɣ-d, lemɛiṣra At Uquran, lemɛiṣra Userdun, ttawin-d lɣaci ar dinna, azemmur-nsen. Yella win At Ṣani, i t-yerḥem Rebbi, ixeddem ɣur-sen dinna. Et c'était l'ambiance, l'ambiance totale. Nluḥeq-d ar dagina iḍebbalen, ibujlimaten, lɣaci ttawin-d akk tibaqiyin-agi n seksu akked lmerqa, d winat seččan inebgawen. C'était l'ambiance, d taddart akka i ɣ-ijemɛen zik-nni. Tura, lejdud-nneɣ ad ten-yerḥem Rebbi, yesɛa-tt fell-asen, ncallah. Lukan wah Rebbi, ad nḥafeḍ f leḥwayeǧ am tigagi, ǧǧan-aɣ-tent-id di ttarix n taddart-nneɣ. Jeddi amecṭuḥ-is d baba 1900. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم تسليما. إذن إخواني، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن مرحبا بكم لهذا البلد الطيب وللناس، يعني القرية هذه هي من الشرفاء، وبلدية الشرفاء يعني قديمة. هذا المسجد عتيق، يعني هو قديم، وكاين البعض يعني لا، يعني من الناس الكبار، يعني كانوا ما يشفوش لهذا المسجد، يعني بالك يعدى بالك زوج قرون، يعني عنده زوج قرون هذا المسجد قديم. حتى يحكى البعض من الكبار، يعني أتيت إلى هذا المسجد ويعني ونجد الناس كبار وحكوا، يعني حكاوا لي، قالوا لي كاين بعض الناس لا، يعني ما يشفوش لهذا المسجد، لهذا يعني يرجع، يعني هذا التاريخ تاع المسجد هذا قديم جدا. إذن يا إخواني، هذا هو المسجد العتيق بالشرفة. Wagi akk d lǧameɛ n laṣel, akk la région-agi. Yusa-d yiwen ɣur-ɣer dagi, yenna-k iɛayed Rebbi, ma ur d-yenni anwa i yebnan d amezwaru, ma d wagi neɣ d win n tqerrabin. Nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as yak almi zedɣen dagi ttmettaten, wamek i bnan win n tqerrabin, ttenṭalen din, wamek i bnan win n tqerrabin. Ssalamu ɛlikum. Ɛeslama-nwen ass-agi lǧamuɛa. Ass-agi, on est le 6 février 2026. Ɛeslama-nwen ɣur-neɣ. Acu ad nini, ad nerru kan acu d-yenna Ccix Ɛisa, lǧameɛ-agi, lǧameɛ lɛatiq. Bon, wagi yebna en 1900, d acu d-qqaren, yeɛni, necfa imɣaren iɛeddan, qqaren bnan-t en 1927. Amenzu, lǧameɛ amenzu, d wagi s wadda-agi. Lǧameɛ n Waɛraben i s-qqaren, mbeɛd déplacé-n-d ar dagi en 1927, i t-bnan zeddis n Papic, Merzuq, mais isem-is exactement ur t-ssineɣ ara. Ḥaǧ Rabiɛ, voilà. L'équipe-nni i t-yebnan en 1926. I yeréalisé lǧameɛ-agi. Lḥemdulillah. Jmeɛ lejdud-nneɣ dagi, jmeɛ lwaldin-nneɣ irkelli. Lḥemdulillah, nekkni d aql-aɣ netbeɛ-d. Nekkini, win yecban nekkini, ur ttafeɣ iman-iw dagi. Lḥemdulillah, parce que tella rriḥa lwaldin-nneɣ, lǧameɛ lɛatiq, subḥan Allah lɛaḍim. Ha? Aṭas i d-iɛeddan, mačči d yiwen, mačči aṭas les générations, subḥan Allah, deg yiman ar tura, Allah ibarek. Nekkni nettnadi ad nkemmel, c'est-à-dire ad nkemmel, ur ten-tettu ara, a sidi, lǧameɛ, Allah ibarek, taddart daɣen d rremz n Ccerfa, subḥan Allah lɛaḍim. Tura nekkni ad nkemmel, ncallah ad ten-id-neǧǧ ineggura, ad kemmlen amecwar-agi. Kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, s lmubadara-agi txedmem akkagi, teqqim i ttarix. Akked Ccix Ɛisa, Allah ibarek, ata dagi ɣur-neɣ waḥed n 20 sna yagina. Allah ibarek, ma ca Allah, d aya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. اللهم صل على رسول الله. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Tura kan newɛa lǧameɛ-agi aqdim, lɛatiq. Ma ak cfiɣ-d lǧameɛ-agi, dagi akk i teǧra Ccerfa deg taddart, d wagi lǧameɛ lɛatiq-nneɣ. D wagi i yellan deg Ccerfa. Win t-yebnan, il paraît que d jeddi-s n Ɛebdelmalek. Lḥaǧ Rrabiɛ, mačči Lḥaǧ Rrabiɛ waqil. Ad tawḍ Lḥaǧ Rrabiɛ. U 1800 waqila 50 neɣ 58, ur cfiɣ ara nekkini. Mmektiɣ-d asmi lliɣ, asmi yella lɛebd meẓẓi, yeqqar deg lprimaire, ad d-yaweḍ les vacances, ini ɛandeɣ deg Ccix Ɛmer, Ccix Lḥusin, Ccix Mexluf, Lḥasen Ajlidi, ttɛanadeɣ deg-sen, Brahim, ttɛanadeɣ deg-sen, ḥeffḍeɣ akken i kra d Muḥend Crif, ɛemmi Saɛid Qaḍi, yella. A sidi, nettruḥu-d, nettɛanad, nḥeffeḍ kra n tṣurtin akkenni deg ṣṣbeḥ-agi usawen. Ay, ad d-nini, meɛna f lecyux, yella Ccix Yeḥya Wejlidi, ad t-yerḥem Rebbi, yettaweḍ-d akka ɣur-neɣ, yettaweḍ-d ma yella neḥfeḍ, ma yella kada. A sidi, nesɛedday tamezwarut, ur nettruḥu ara ar yihwah deg les vacances, nettɛanad deg ṭṭelba. Ṭṭelba jemlen dagi, ɣran 60 ḥizeb, ama d Ccix Lḥusin, ama d Ccix Ɛmer, ama d Ccix Mexluf. Yella Ccix Yeḥya, Ccix Musa At Welḥaǧ, sidi, yella Ccix Ɛli Smaḍḥi, ur cfiɣ ara ma s-d-nini. Ccix Ɛli Smaḍḥi, Ccix Yeḥya, Ccix Lɛerbi, Ccix Muḥend Arezqi, Ccix Muḥend Aɛnu. Yesɣer dagi. D ayen ur cfiɣ am, d aya. Ccix Meẓyan daɣen yella, Ccix Meẓyan, yella, yella. Ccix Meẓyan yesɣer dagi. زيارة مقبولة إن شاء الله لهذا المكان الطيب، والناس كذلك الشرفاء، يعني، في هذا المكان الطيب إن شاء الله، وربي يتقبل إن شاء الله من الجميع إن شاء الله، ويتقبل إن شاء الله منا جميعا، اللهم آمين، والحمد لله رب العالمين. Mazal amezruy-nneɣ yettkemmil, taddart-nneɣ d agerruj. Qqimet yid-neɣ i wakken ad teslem.